na pangarabi tayo amin kakabsat. Ti dayto nga rabi intay rambakan ti solemnidad iti Yuli ni Apo Jesus. Itay dayto na santuan na misa. Itay kararagan iti kararwa ni Alfredo Balucanag. Kararwa ni Alfredo Balucanag, ni Luis Angeles, Mark Ed Macabata, Alvin Macabata, Alvin Angeles Macabata. Tumakder tayo. Nainaramid ti Apo, umay kayo, agraksa tayo, tatayo amin gawin, hintay amin inili, niyaya ti Diyos sa nasudi, real daw hanapin, kayto'y tildaw, kainaramid ti Apo, umay kayo, agasa kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat, ita nga aldaw, rambakan tayo, ti solemnidad, ti Yuli ti Apo, nagbalay gikin patay, nagungar, tata umuli sa dilangit, tapno ibaon nanto ti Espiritu Santo. Daytoy tinangted kanya tayo tinamnama, nangted ti pigsa. Kastamot arambakan tayo, ti Mother's Day. Happy Mother's Day kada kayo amin nga inna ikararagan tayo dagiti amin nga inna nga nagsakripisyo para kadagiti anak da. Agdaydayaw tayong iti Diyos. Kadap no maikarita yung makiranod iti deti na santo na panagdaydayaw bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawyan tayo ida. Datay amin ko na tayo agkonpesarap iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kasyan na kami. Gloria in Dios, in
Itanong na kapagpapag na kadaydayamin na ka. Pagyaman kang kita kapuiti naiktawan na gayang mo. Gloria iti Diyos, iti kamawan. Ako Diyos, nailangitan namin. Diyos sa ang nakakawin namin. Ket sika umiya Jesu Cristo. Bubukod na aking Diyos ako. Odero Diyos anak iyaman. Gloria iti Diyos, iti kamawan. Sikamangit ka, kadang ipaspas mo. Kasiyat na kami. Sikamangit ka, kadang ipaspas mo. Awaten kataytoy arararawi. Sika situtuka, iti makanawang tiyaman. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamawan. Amay susikawan mo, Jesu Cristo, dinasantuan. Siksikan niya mo, siksikan ikaw. Ititimpuyok na Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidem kadi, tamapno kami itinasantuan aragsak, kat agyaman kamken ka. Tiyo uli ni Kristo, iso ti pakauna ti panagbalay gimi. Ipaay mo kumangarod, te income to asigo gloria, iti bagimi, ijay taeng, anapananin ni Kristo a pangulumi. Gapuken apo maeso Kristo, nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Ay ayatek at Teofilo. Iti muna alibrok, insurat ko amin nga inararamid ken insursuro ni Jesus. Manipod panangrugina, aging gati aldaw ayuuli na sa dilangit. Sakbay ti yuuli na, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo, binilin na dagiti pinili na nga apostoles. Itilasod ti patapulong aldaw, kalpasan ti papatay na, naminado ang nagparang kadakwada, itinaduma-duma awagas, amang paneknek, apudno asibibiyag. Nakita da ti panagparang na, ket sinarita na kadakwada, ti may papan iti pagarian ti Diyos. Idi nagurnong da, imbili ni Jesus kadakwada. Di kay pumanpanaw ditoy Jerusalem. No di ket
urayan nyo ti sagot, nga inkari ti Ama, kas na ibagakon kada kayo. Namunyag ni Juan iti danom, ngayon kalpasan ti suwagmamanupay nga aldaw, mabunyagan kayto ti Espiritu Santo. Idi naguurnong dagiti apostoles, sinaludsod da ken Jesus. Apo, isublim kaditan ti pagarian ti Israel, simungbat ni Jesus. Saan anaitad kada kayo ti panakaammo kadagiti tiyempo ken basama, nga inkeddeng ti Ama, babaen ti turay na. Ngem awaten yun to ti panakabalin, inton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Daka ito timang paneknek, iti may papan kanyak, ijay Jerusalem. Iti intero a Judea, ken Samaria, agingga iti amin asuli ti daga. Idi nasaunan daytoy, nakita da anay yuli sa dilangit. Ken alingdan ti ulep, iti imatang da. Tumangtanga da pay laeng, ako mitkita ken kuana, idi pagaamuan, nagparang iti abay da, ti dua a lalaki, a nagkawes iti puraw. Lalaki at taga Galilea. Kinunada. Apay ngagtaktakder kayo at tumangtangad iti langit. Daytoy, Jesus anayuli sa jay, anagapu, iti yanyo. Agsublinto met laeng, akas ti panakakita yu ken kuana, anapan sa jay. Ti sao ti ako. Imuli iti Diyos iti trono na, adader rag-u kinapigsa nga uni ti trompeta. Imuli ti corona, adadur itirag o pinapigsa nga uni ti trompeta. Agsipat kayo, gapu iti rag-u, dakay amin na tattao. Idaydayo yu iti Diyos, kadagiti aglangulang akanta. Masapol a pagbutngan ti Apo akangatuan, naindaklan nga ari iti sangalubungan. Imuli ti corona, adadur itirag o pinapigsa nga uni ti trompeta. Imuli ti Diyos iti trono na, at dader iti rag-u kinapigsa nga uni ti trompeta, baya ti uli ti Apo. Kantaan nyo iti Diyos kadigiti pagdaydayaw. When, kantaan nyo iti pagdaydayaw iti ari tayo. Imuli ti Diyos iti trono, adadur itirag o pinapigsa nga uni ti trompeta. Kantaan nyo ti Diyos kadigiti pagdaydayaw, taiso ti ari iti entero at taga. Iturayan na ti Diyos dagiti nasyon, agtugaw iti nasyon at trono na. Imuli ti Diyos iti trono, adadur itirag o pinapigsa nga uni ti trompeta. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Epeso. Idawdawat ko iti Diyos ni Apo tayo a Hesu Kristo, iti nagloryaan nga Ama, nga ited na kada kayo ti Espiritu ama magsirib, ken mangiparangarang iti Diyos kada kayo. Tapno maaman nyo iti Diyos. Idawdawat ko ang maluktan ko dagiti panpanunot yu, tapno makita yu ti lawag, tapno maamuan nyo tinamnama anangayaban na kada kayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskas daw ay bendisyon, ngayon karina kadagiti tattao na, ken tinaindaklan apan nakabalin na. Ngagtartrabaho kadagiti amamati, daytoy apan nakabalin nga adda kada tayo. Isumit laeng tinabilig apan nakabalin. Nga insuro na iti pinagungar na ni Kristo. Ket pinagtugaw na iti makanawan sa dilangit. Agturay ni Kristo sadyay. Nangat-ngatong ngam dagiti amin ang nalangitan, apang Pangulo, agtuturay, panakabalin ken Apo. Nangat-ngatong ngam dagiti amin nga naigalad, apan nakabalin, itagdama alubong. Ken itulubong ang mapasungad. Ingkabil ti Diyos dagiti amin a banag iti sakaanan ti Kristo. Ket inted na ni Kristo akangatuan nga Apo iti iglesia. Nga isu ti bagi ni Kristo. Ti kinan-anay dayjay mismo mangan anay kadagiti amin a banag iti amin a lugar. Ti sao ti Apo. Diyan tayo ti Diyos.
Datay amin na parswan. Langit nagaindagan, Kanta, Alleluia. Ti apo adda ko mga kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Uri, tinipakin kao. Nagparang ni Jesus kadagiti sangapulo ket may nga adalan ket kinunana kadakwada. Inkay iti entero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin a parswa. Ti mamati ken mabunyagan maisalakan to ngem ti di mamati madusan to. Maited to kadagiti mamati dagitoy apan nakabalin. Itinagan ko paksyaten danto dagiti demonyo. Agsaudan to kadagiti sabali a pagsasao. Uray no agiganda kadagiti uleg. Wenno uminom da iti sabidong. Di danto maan ano. Ipatay danto ti ima na kadagiti masakit ket umimbag danto. Kalpasan ti panakisao ni Apo Jesus kadakwada nayuli sa dilangit ket nagtugaw iti makannawan ti Dios. Napannangas kasaba kadagiti adalan iti amin adisso. Timultulong ti Apo kadakwada ket pinasingkedan na ti kinapudno ti panangas kasaba babaen panangas kasabada babaen ti panangted na kadakwada kadagiti pagilasinan ti pannakabalin. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Happy Mother's Day kadagiti amin nga inna. Lakablaawan nyo man dagita kaabay yung inna. Happy Mother's Day kada kayo amin. Tibias tatayo tata. Ascension. Iuuli ni Apo Jesus sa dilangit. Na lawagan tayo ang nagduma di assumption ken ascension. The ascension ni Apo Jesus on His own power, itibukod na nga power imuli sa dilangit niya. Ni Apo Santa Maria, assumption, haan na nga bukod a power tao garod ni Apo Santa Maria puro. Kanya ti ibagbaga na ti ascension. No ni Apo Jesus, natay, impasimudaag na, pinaneknekan na ti kina Diyos na idinagungar, kadagiti natay, adda manen nga pinaneknekan na, imparangarang na ti kina Diyos na idi imulin sa dilangit. Dakdakkel nga pamaneknekan nga isunahaan a puro a tao. No di tao at the same time Diyos, dahito iti hanga maawatan dagiti dadduma. Isugarod nga simbaan ni Kristo, simbaan ti Diyos. Kadagiti dadduma handa mamati ibagada nga propeta laeng tao laeng ni Apo Jesus. Ibagak tumo nga Diyos kayo, no, umuli kayo tumo sa dilangit as ibabagi laman padasin nyo. Nung nagdatapay lang nga lumag ka daw, kasano tayo ulit sa dilangitan. Awan ti makauli, itibukod na sa dilangit, no, hanlaeng nga ni Apo Jesus. Imparangarang na ti kina Diyos na on His own power. Kano kitaan tayo, anya tigi kaya tayo nga maadal dito, imparangarang na umuna Diyos isuna. Maikadwa, iti lubong ti pamati tayo, kanayon tayo nga idildildil, kanayon tayo nga ibagbaga, nga awan ti mama ay, dagiti, no kumanuhaan nga nagungar, haan nga imuli sa dilangit ni Apo Jesus, dagiti panursuro na, kasla kuma nagbalin nga, natayda ko matatan. Haang ko mga nagserbi, awang ko mama ay nan, dagiti insursuro na idi, no haan nga imuli, haan nga nagungar kin imuli. Dahil dyan nga panagungar na kinyuli na sa dilangit, iso tinang paneknag, iso nga aging gatata nagtalinaed, dahi ta apan nursuro, nagtalinaed aging gana, kada tayo iso garod nga, dahi simbaan tayo ka, simbaan ti si bibiyag a Diyos, kay imuli, pinarignakan natikin na Diyos na. Apay nga imuli sa dilangit, tayo paneknag natikin na Diyos na, maikadwa, daytoy nga yuuli na sa dilangit, impakita na nga dagitoy at dagtoy lubong, daytoy lubong tayo temporary laeng. Datay amin temporary laeng. Ija ito ti adda nga aspiraran tayo nga papanan.
Isugarod nga agsingsingpet ka, ibiyag mo ta kina Kristyanom, anya na ganan di pamatim kin Kristo, ibiyag mo, dahil itibilin na kadagiti adalan, idi umulin kunana, in kayo, iti entero alubong, niya, ika sa bayo tinimbag adamag, mamunyag kayo, dagiti haan nga mamati, madusa da, dagiti mamati, maisalakan danto, imbilin nan, mapanen. Kaya di mapanen isunan, imparangarang na, nga dagiti addatoy, dagiti aramiden tayo, isu dati preparation tayo, panagsagana tayo, armas tayo, tapno makikadwa tayo tukingkwana. Kano inyat isagsaganam nga biyag mo, isagsaganam nga armas mo, isunto ati papanam. Kano ti isagsaganam ka, inni mo, tinangsit, dadya impyerno dayay, awan di langit day ta. Ti selfishness, kinaman naging bubukod, nga to the point nga gundawayam ni kabsa mo, ay awan di langit day taa. Ngam di wagas ti panagbiag mo kat, panagsagsagana laeng ditoy, tapno iso ti papanam. Iso nga imbaga na ditoy, dagiti addad to'y lubong, napan ni Apo Isusen, imbaga na, wen masapul nga, nanaman tayo ti lubong, ragsaken tayo ti agbiag dito'y lubong, ori adda problema, masapul nga agragsak ka, saya aten tayo ti agbiag ito'y lubong, ngam haan, laglagipan tayo, nga haan nga dito'y ti, nga tartarigagayan tayo, anya day tartarigagayan tayo, day tayo uli na, da tayo nga anak na, bagina, tartarigagayan tayo, makikaisa tayo tukingkwana, day ti naununag nga pamati ti uli. Iso nga dagiti aramidan tayo dito'y, hanggar nga perfect na to'y lubong, adda pa nagkamali, mabalin tayo nga agsubli. Adda pan nakapukaw, mabalin tayo nga bumawi. Adda pagkurangan, mabalin tayo nga sulunitan itinasaya at akababalin. Taapaya dahi iti purpose tayo, babaan ti grasya na, babaan ti tulong na makikaisa tayo tukingkwana. Iso nga nun ti priority mo ka dito'y lubong, tabukod mo nga pan nakiidaydayaw. Bukod mo nga ti amumong ka sa nikwa ti ragsak mon. Ti amumong ko ori kata salon at mo nagsakit kan tao. Ori kata pintas mo agkupas tao, marunot tao. Temporaryo la dayto. Nga mabalin tayo nga aramiden, mabalin tayo nga ibiyag, tapno magunod tayo day tabiyag ngagnanayon. Kadagiti adalan na nasakit. Nasakit apo manaw manen natayen, nagungar ti amuda kadwanan. Agni, agbati kayon ko na mapanakon. Nya, mapanakon. Umuli manen. Adda nga ta danag dagiti adalan. Adda nga ta masaktan damanen ta mapanawan damanen ngamhaan. Iti pa nagtrabaho dan dagiti adalan kalpasan nga nagungaren. Idi imulugan. Don sumarono umulog ti Espiritu Santo. Di jayan narinadan ti bilag ti trabaho. Di jayan narinadan ti bilag ti pigsada nga agtrabaho. So nga rin yung ko na damay sa nga nasirib, nga nagkuna i-Paris or institution bombarded by a program, a lot of program, nagado nga programa, ngam no, if not anointed by the Holy Spirit, awan ti biyag. Kunana ti parokya, wano pagtaengan, wano anyaman nga institusyon nga nagaburanti, nakaadado programa na, ngamhaan nga binindisyonan, haan nga agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kingkwana, nya na ganan, haan nga nabunga, basically dead. Kasi mula nga dyan pamilya tayo, uri ka nagado dagiti kayat tayo, nagado dagiti aramidan tayo, dati parokya tayo, nagado programa tayo, no, haan nga binindisyonan niya, ti Espiritu Santo nga haan nga napno ti ayat, haan nga napno ti panagkaykaysa, haan nga napunno ti kinapakumbaba, ti kayat ti tonggal may sa kapin na nga to, tinangsitan siniglatan. Ay, awanan anawar tayo. Iti ko na, iso da jay, no, idi muli na po Isusen, narinan dagiti adalan, ti pintas ti panagtrabaho, da apaya, ti Espiritu Santo, aggargaraw. Nasagandang orji pagsasao tayo nga, do your best and God will do the rest. Kasi mula ti mission tayo, hanti may salakan ti lubong. Never nga agbalin tayo successful. Nga mabalin tayo agbalin nga faithful. Nya?
Ha, hantay mabaling nga isalakan ti lubong. Aramidam jay kabailam, ited mo jay talentom, ited mo jay aramidam. Bayam nga tinto Espiritu Santo ti agtrabaho. Ngun ti pampanunutom kasyak nagbalay gi. Awanan na. Haan nga maibagay ti pagayatan ni Apo Dios dayta. Isugar nga dayto yuuli na ura imuli isunan narinan dagiti adalan ti bilag ti panagtrabaho. Addan puso. Addan ayat, addan turod kirod. Kadakwada gapo dayto panagtrabaho. Dagkas jay mo't ati tarigagayan tayo kakabsat. Wan dagiti addan ti lubong. Imparangarang ni Apo Jesus tiki na si asino na dagiti addan ti lubong temporaryo laeng. Ngam dagiti mission nga imbati na kada tayo agbalay tayo taapaya no agtalag tayo ken kuana no palubusan tayo dawaten tayo ti Espiritu Santo nga agtrabaho kada tayo dayta tinabungbunga a mission tayo. Haan nga dati agbalin nga agbalay nga successful no dikit agbalin nga faithful agbalin nga napudno iti mission tayo dayi nga rutina ka baunan tayo ni Apo Jesus kahan na nga inlipas han na mga imbaga nga ilipas tayo anya ti aramidan tayo agtulnog tay laeng sumurot tay laeng ibiyag tay laeng dayta iso nga no imuli ni Kristo sapay kumata umuli tay tumet na dadyan ni Kristo makikikadkadwa iti ama dadyan mo ti tarigagayan tayo dadyan nga ti mission tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati mamati ak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin anamarsuay ti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo an Hesukristo bugbugtong nga anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypay so a Dios sa nagtao diti napaypay so a Dios nayanak saan a naparswa Dios sa kasmadlaeng iti ama ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kasta met ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Sa langit, ket sugaw ti makanawang tiyan. Umayto manen na si dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Bayat ti panangururay ti panagsubli ni Apo Jesus, agtalek tayo iti ayat ken panangaasi, tinailangitan nga ama tayo, ama kaammo kadagiti kasapulan tayo, sakbay nga agkid daw tayo ken kuana, idaton tayo nga rod, dagiti napakumbaba adawat tayo, ket kuna tayo, Apo agtaeng ka kada kami. Apo, thank ka katang. Agpaay ti Santo Papa ni Francisco, dagiti obispo, papadi, religyoso, ken dagiti agtatrabaho iti kaubasan ti Apo. Tapno babaen ti sao, ken pagpatulad da, matungpal da kuma ti misyon da, kas napapaysong adalan ni Kristo, kumararag tayo. Apo, thank ka katang. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti pagilyan tayo, ken dagiti agtatrabaho iti ili, babaen da tapno matungpal da iti akem ana italek kadakwada nang runa ti pannakatagibin ti linak ken talna ken tapno agtalina edda ama magkakapya kas kin Kristo iti kasta agbalinda a modelo kadagiti padada a tao kumararag tayo. Apo, thank ka katang. Agpaay tigimong tayo nang runa kada tayo nga imay nang rambak iti yuli ti Apo
tayo tapno magnatay met ket maiturong tayo jay langit a makipagbiag tayon to ken kuana iti agnanayon kumararag tayo. Apo, tengka kadagiti. Agpaay kadagiti napanglaw, masaksakit, awanan gaway, balo ken ulila, tapno babaen ti panagsagabada masarakan dati kinaimbag, ken ayat iti Diyos, ket italek dati amin da ken kuana, kumararag tayo. Apo, tengka kadagiti. Agpaay kaday kararwa sa di purgatorio, tapno ited kadakwada ti Diyos, ti agnanayon nga inana, ken kapya, ket makiranod dan ti bunga, ti panagungar ni Apo Jesus. Kumararag tayo ti Apo. Apo, tengka kadagiti. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Apo don gem ti kararag dagiti tattaom itultuloy mi kumati agbiag ken mangiwaragawag ti naimbag adamag babaen ti panangsurot mi iti pagpatulad ni Jesus. Masarakan mi kumani Apo Jesus kadagiti kakabsat mi iti panagserbi mi kadakwada. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Ginawa kong ay sagot mo nang ay kinriga penaminamin ko umay ku itatun ket ka Diyos ko kas pagyaman ko inaimbag mo iti daytoy ami sa pagyaman Apoy awat ninang mo adato sapay kumatataka ikaryan nga umawat ibagikin darang idaytoy ami sa pagyaman apoy awat minanumo adato sapay Tadakay karyang na umawat ibagiken darang. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. iya po awatin na kumadagiti daton kadagita imam Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Iroknoy mi ken kaapo dayti a sakripisyo apan iti panangilaglagip mi ti madaydayaw ayo uli ti anak mo. Ipaay mo kadi tadaytoy apan ang rambak mi iturong na kadagiti puso ken nakem mi dagiti banbanag a nailangitan gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. basta kumang Itag-ayo dagita puspuso yo. dadanis na gaitiya Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. kay karikit rin Pudno unay may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon na Dios. Tani Apo Jesus nga ari ti gloria isu ang nagbalay gi kadagiti basol ken iti patay. Imuli iti kangatuan a langit ket nagsidsid daawan dagiti angheles. Isu ti nangibabaet kadagiti tattao iti Dios. Isu ti mangukom ti sangalubungan ken mangituray kadagiti amin nga angheles. Saan na binaybay anti kinakurapay mi no diket iso nga ulo ken punganay mi immunan anapan sa dilangit anamnamaen mi apapanan mintumet apasurot na. Anan sa tagrag o ti sangalubungan iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar.
ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Diabo a Diyos, dagiti amin aparswa. Ilangit ken daga, napnuday ti pakaiday-dayawan. Hosana iti kaakwan, ayaw, di umay tinakan ni Apo. Hosana iti kaakwan. Pudno na yapo, abig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo, ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, gati paimo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, gat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo pininta panagungar, Nakaminsalahkan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami. Ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ide ti sidong taraniag mo apagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, te paay mo metakaasim kada kami, aramidam kumaha, may karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, kenainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Gintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami, ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon daldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami.
di nakammet baybayan, ngo manugot ti sulisog. Kasalakan na kami. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kanitiya ay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Kakukwam, tituray, ti panakabalin kindayaw, kaganayon adin torsagay. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumami. Gipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kaya mi kapya. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy di Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanya, kunti may sala nga sa omo, paimbag tuntoy kararo. Ni Kristo asalakan, ingkang mawatin, asang kagimungan, sapay taiti daytoy panangan ingkang mabungo kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inainda to, daraking bagi, ikaw mawatin, pigsaya, ken talingen, magikendara, ni Kristo asalakan, ingkang mawatin, asang kagimungan. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, palubusan na kami ano pa'y adda kampay laeng dito'y daga,
makiranod kamin kadagiti na Diyosan a banbanag, ipaaymo kadi kadagiti amin a panagsingsingpet mi, maiturong daken Kristo, isa makiranod ti kinatao mi, ket ita addan a makikadkadwa ken ka iti gloriam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. May dawat dagiti amin nga inna, tagpasango data mabendisyonan dada kararag nga para kadagiti inna. Magipagkararag tayo para kadakwada. Kararag, bendisyon kadagiti inna. Ada tayo nga gimong Apo, agulimod tayo nga makipagkararag. Diyos Ama aman nakabalin amin, ken managayat unay, agyaman kami kadagiti inna, asagot mo kada kami, isuda ti silaw amang titilawag ti pamilya, aglalo iti tiyempo ti kinasipnget ti biag, isuda ti pagtaudan ti dongo, ken ayat ti pamilya, ladawan ti managayat unay a puso ni Apo Jesus. Kanayon kadi asalaknibam ida manipod ti anyaman a peggad ti aksidente ken kalamidad. Ikanawam ida ti anyaman a pagbasulan ket ilisim ida ti anyaman a kita ti nakaro a sakit. Taginayunem kadi kadakwada ti galat ti kinaanos, kinapakumbaba ken kinaemma iti baet ti adu a sakripisyo, kultura ti kinapalangguad ken kinadursok. Agtali na edda kuma a pagtuladan ti kinatulnog ken kinamanagkararag. Kas impatulad ni Apo Santa Maria, Apo Berhen Santa Maria, ina ti Sagrada Pamilya, ina ti simbaan, ken inami anadongo unay. Dawatin mi daytoy itinagan ni Apo Jesus nga immuli sa dilangit, babaen ti panangibabaet ni Apo Santa Maria, nga inami daw. Banang ibabayat niya po Santa Maria nga inami. Amen. Mabendisyonan dagiti inna, kalpasan na, no adda kayong asawa, mangala kayo ti sabong dito'y sangot, sagutan tayo ida, dagito'y nga inna. Palakpakan tayo, Happy Mother's Day. Mangala kayo dagito'y asawa yung mangala kayo. Happy Mother's Day. Asawa yung mangala kayo. Malo, pakunan yung kayo. Yan, gasa ko. Kayawan yun. Kayawan mo. Yan na ito, Mother's Day. Tumakdar tayo, ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasen din na Santo na misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Nembagarabi itayo amin, Apo. Agyaman tayo kinagagsakay ti amin na parabuli. Yang nakitinpet na daraken amin na sapay kumakaintay amin na kay kesabisidong na.